Oto drugi zeszyt z serii Muzyka z kraju Chopina na fortepian solo. Zerknijmy, co się w nim kryje. Piękne otwarcie. Dobrze jest wiedzieć, że mamy w historii muzyki osobę tak odważną, śmiałą, przebojową jak Maria Szymanowska. Na początku XIX wieku decydować się na karierę kompozytorki, pianistki, nauczycielki muzyki w świecie, gdzie te role były zarezerwowane dla mężczyzn, trzeba było naprawdę być bardzo odważnym i Maria Szymanowska taka właśnie była. I co więcej, odniosła sukces, podbiła serca publiczności, mecenasów, bo świetnie grała, świetnie komponowała, przede wszystkim na fortepian. I świadczy o tym bardzo dobrze nasz kontredans. Utwór drugi to też taniec, pochodzący z tego samego okresu, albo może nawet nieco wcześniejszy. Taniec elegancki, niespieszny, chodzony, taniec polski, słowem polonez. Wstęp polonezowy jest bardzo taki uroczysty. Mamy tutaj też właśnie elementy skercanda we fragmencie w F-dur, tuż po wstępie z przednutkami, a także taki fragment już w triu, galopujący, bardziej wirtuozowski. Karola Kurpińskiego pamięta się głównie jako tego, który rozwijał polską operę na początku XIX wieku. Pamięta się też o jego próbach symfonicznych, ale warto pamiętać też o jego polonezach, które pisał bardzo chętnie i które były dla niego bardzo ważne. Dobrym tego przykładem jest właśnie polonez d-moll, rozpisany w kontrastach, najpierw dosyć posępnie, może nawet melancholijnie, a później lekko i figlarnie, a później znowu posępnie. I tak w tych kontrastach płynie ten utwór do samego końca. Prawda, że początek poloneza Karola Kurpińskiego przypomina nieco początek poloneza g-moll Fryderyka Chopina? Tym samym zostaje przywołana muzyka naszego wielkiego twórcy. On sam zjawia się w tym zeszycie w utworze numer 3. To słynny Mazurek B-dur z opusu 7. Prawdziwy przebój. Mazurek to dla mnie taka świeża energia. Kojarzy mi się z wiosną, czyli taką porą roku, gdzie właśnie wszystko się rodzi do życia, tak z taką siłą witalną. Mazurki Fryderyka Chopina to kwintesencja muzyki polskiej. Te genialne miniatury fortepianowe zadziwiają mnogością barw, pomysłów, nastrojów. Duża w tym zasługa stylizacji polskich tańców narodowych w metrum trójdzielnym. Mazura, oberka, kujawiaka. Mazurek B-dur jest akurat takim mazurkiem, którym ten rytm oryginalny słychać bardzo dobrze. W zasadzie można by go zatańczyć. Dużo tu dowcipu, pomysłowości, takich zamaszystych gestów. Prawdziwa bomba. Fryderyk Chopin miał wpływ na całą polską muzykę. Weźmy nokturny. To nie Chopin je wymyślił, ale po Chopinie każdy, kto chciał nokturny pisać, musiał tak czy inaczej do twórczości Chopina się odnieść. Nie inaczej jest z pięknym nokturnem Ignacego Jana Paderewskiego. Piękny utwór. Na pewno jedno z arcydzieł muzyki fortepianowej, przynajmniej dla mnie. Utwór niezwykle uczuciowy, bogaty w różnego rodzaju emocje. Kończy się właśnie już w takiej nieco odrealnionej, baśniowej atmosferze. Ignacy Jan Paderewski. Gigant fortepianu, wirtuoz, czarodziej klawiatury. Dziś powiedzielibyśmy celebryta, gwiazdor, idol. Ale dodajmy do tego dawną elegancję, styl i klasę. Klasę tak wielką, że z równą swobodą zapełniał sale koncertowe, brylował na salonach i pełnił rolę premiera rządu polskiego. Wspaniała postać i muzyka, którą trzeba znać. W naszej podróży od XIX wieku przechodzimy do wieku XX. Po kompozycji Ignacego Jana Paderewskiego utwór Tadeusza Szeligowskiego.
To jeden z tak zwanych Paryżan, czyli grupy polskich kompozytorów, którzy kształcili się w Paryżu. Tam poznawali nowoczesne techniki kompozytorskie. Styl neoklasyczny, taką francuską lekkość, powab, klarowność. I wszystko to łączyli z polskimi inspiracjami. Świetnie to słychać w pierwszej części jego sonatiny, która jest bardzo dowcipna, lekka, przebojowa, pełna wigoru i słychać tam echa krakowiaka. Przed nami ostatnia kompozycja. To muzyka twórcy, który z jednej strony pisał ostro i awangardowo, ale z drugiej potrafił pisać szalenie przebojowo, bardzo przystępnie. A do tego komponował muzykę filmową. Oczywiście mowa o Wojciechu Kilarze. Przed nami fortepianowe opracowanie jego tematu do filmu Andrzeja Wajdy Smuga cienia. Tematu przepięknego, bardzo głęboko zapadającego w pamięć. Smuga cienia, bardzo piękny utwór. Melodia właśnie, która przewija się właśnie, przeplata się przez cały utwór. Można ją wykonywać różnymi odcieniami dźwiękowymi, barwowymi. Na pewno utwór pełen ekspresji. Melodia naprawdę, która pozostaje na długo w pamięci. Cały XIX i XX wiek. 200 lat historii muzyki na kilkudziesięciu stronach. Solidna dawka tego, z czym kojarzy się muzyka polska. Muzyka z kraju Chopina. Zerknijcie, pograjcie, posłuchajcie. Warto.